Amobibia Akwaba, Senewa Unimuno Sebano, Abatwadia, the multimedia group, which Adom Brands, Adom TV, Adom 106.3 FM, Assin 94.7 FM, Insura 104.5 FM, and AdomOnline.com. Ebana Batwa, aha, and as a panel crowd of Fema, Yade Ebesumo, Senaonia Unimuno, and ye were Assin North Constituency. Now saying by elections, Mienua Akwaso, Nedikan, Kumewu, Yadehun Seminar, Edinburgh, say there, Ejabo, Ejanya Bedru, Assin North Constituency by elections. Nyame Adoma, Ochina, and Eba Swanti, Yade, Fidi, United, Ababe P. Hanum, na Biam Janse say, Assin Breku, Semi Tram for Nino Chewa, Unya to Toma Bepie, Assin Fosua, in Crom Crobe Brewo, Assin Jaso, Aconfode, Assin, Assin Crom Crobe Brewansana, Obepie, Assin Breku, Brother Frey, aha. Epicenter ahana batu ababekoso no kesipa no ahana bekoso ewo enra rallies akese mienu ene course constituency ha the new patriotic party the rally kese pa the share so park ya ewo mensa nifa so heya yedimu amane bonyina the brel and the National Democratic Congress so the rally kese the share so ene yede nkomotwetwe ahodo bebre na yede brel. So you may want to stay with us on Facebook ewo social media platforms so meeting the Chief Jerry Forsen and it's a solid team of technical and content producers and the kokromoti power by election hon komo nyina no de ebrel ye be twam foni na fe ya hwe Assin North Constituency no kra no stretch free hen na fe ya gibre na hwe the voting dynamics in the 2020 elections nienti aba elections si aba so ora James Jachi Kwesina ye ka say Supreme Court menkas we yina se akonya entine ho abehia say yes also eto abafoforo ewa ha dwumadie no nkuta wode bebre na akoso a rally there nkofo aye bi campaign pan so there political parties, the major two political parties no woma ye campaign papa ewa ha door to door, house to house, room to room eno ayeba o share V8 pa na park it obi chamber hall anima oni the pakro no eye campaign. So it goes to tell you how important this by elections is enuti and ye this adwumadie ye bro, the stakes are really high. The new patriotic party HSL ombeji akonyan e dey free NDC amayoko no ensemo a say make I say omona akonya no ekuto me because in the 2020 elections ora James Jachi Kwesina na odi enkunim. Well, the NDC for also say enya de ombepene ma ora James Jachi Kwesina and the NDC omo agi akonya no e dey free omo nsem. So we are here and any ochina no a yebeto aba no ankasa no. Stay with us na fe yemfa nkomo editie nyina no yemfa embrel ma me introduce minia Alfred Amu ye correspondent efi be na wotwe achidie de pania krato from no de brain wo TV so na fe radio so eno ye ba ye ono a no di anim ekope ba bia ye beda nyina man. Let me mention that in fact accommodation are very tight. Ye ba ye ba bia beda ne ho ayedin ase chinchin anyame Adom yakonya Pentecost for omo mission house bia eja ye de mattress to fama na say what das na eno ano ade achi Alfred Amu kind courtesy on oye asore peninti oye 150 ni nyina head man. Alfred, good morning. Me so see bibia boko okay eti yenhwe Assin North Constituency no wo de ahaya na wo oni oma ene didwuma tramfoni ye ka constituency no ankasa ne kase ete sen right. Assin North Constituency no eson kakra yetifi fosu ho Assin fosu municipal no ena yete Assin North Constituency ye free ho. In fact omunya constituency no the first no na fosu ene ha nyina bom ne ye free na Assin North Constituency na honorable Kennedy Japan ena da no. In fact odi su be 16 years and so omote Assin North Constituency e dey free fosu ho na omote no 2012 ena omote constituency enti me chiremu ana say we ni about to say by election ka ho a na say about to makoma nan na akoso e wa hanom na omote constituency no sense constituency keto ai foforo amate no be che 2012 omote no na say eniama hudo bebre wo ho asese na mpenifo ye me kire mpuntu djuma no sense na constituency foforo ntino eniama hudo bebre ho na ese omoye oba constituency we mu a
your communities me maku 211 communities 11 communities and a war sadie we mu enti obi abas wo bepe MP dibre na in fact wo ko obenya niam bebre e campaign enti se woba na niam a wobubo odin se obeye no wo beye ho de but omanfo no fi se bia de wo ka se obeye no bia wantumi and deliver to expectation enti since 2012 omo take constituency no NDC enwini first one na omo to me 2012 de no owura Samuamre ene di nkunim for the NDC then no MPP edi owura Ebenezer Piekubi ena bae but anyeye ena 2016 no osaba primaries but oba primaries we enwini ena mame abradro mensa enwini primaries no bae obehia MP a onwini 2012 owura Samuamre but said dem di kan no constituency ne yefofra about 211 communities na wo mu ena obi ehia mpuntu akwan school insuo eniama hodo a eba ne mpuntu dwuma ya ka ho asem nyina wo hia bi enti nimpa hofro ba me kire MPP candidate mame abradro mensa no enya eniama hodo bebre ye de campaign but edu 2016 no abato no duru so no omanfo no ehwe de owura Amre a oye NDC ye in fact yeti constituency foforo fifo so ho no na still no enye district constituency but eba no local government there still no mo share Assin Fosu municipal ase enti na bibia ho no mo ye no enti no omanfo no fi se MP no owura Samuamre oye de obetumi de but omo fi se bia nsem ahodo kan ye wantumi en deliver enti mame abradro mensa oba afoforo no onyansem bebre de campaign to at the end of the day ya 2016 abato no wie no na se watu owura Amre free so mo no na be MP and coming into a year 2020 elections no in fact on call primaries no owini primaries na so oba 2020 abato no mu and na owura Jimjachi kwesi on kura do ko no post then and on so ebehia no said the medical can impuntu dwuma no ehia manfo no papa because nkronkuma no bebrebe e na ewa ha no mo anti mame abradro mensa bae no so ono so na nakufo adu wini 2016 no no so wini enti se na aban na ewo so enti babia yegina kwan omo ye sei no ye ba 2020 abaturu mu no mo sha ase so omo ye wokọ confidence omo sha ase so omo ye bi na then NDC government started so ye Senchem road no contractors minu na ewo so ba ko ye ne de ama na nka akase ebegu so e na abansesa ba no kọ ye enti ama wantumi engu sa kwan no so enti no manfo bo MP ni chisu senka onhwe no wongu so but wantumi an ya ma kwan no ye se ukaya aban ba wase akwan ahodo bi omo ye no womo ehwehwem omo ye audit bi ahwe se ye se inflate prices ne ade enti omo ye ya no omo ntumi engu so ntino omo de boni tiri so to onhwe ngu so ne ade but ntumi an ye that was before the 2020 election 2020 elections na we ekwan we nsu ko so ekwan ahase ndi ekopra so ha no kopra so ena wo fa ha nso a eno so ye wo nkronkuma ahodo bebre ni nche so ene nkura ahodo bebre enti saa niam we ye o hya ase no when to me and 2020 about of course nimpa foforo eba owura Jimjachi kwesi no so that time no via brochira ba Canada nti onyane me bebre de campaign nti no manfo no fi se obetumi aye bibi aboa wo dan mame abradro mensa odo oye de obetumi but because of problems e wa do so pa nti no manfo no fi se de nkenso oye no wantumi anye nkoduru sa nti ye to aba no oluzu ye na de ba konso a a factor eba no defeat MPP enya make defeat me nka say the entire MPP because na Akufo Adom wini wa ha onya 16,000 plus vote and ne candidate nya 14,000 plus and or the lose na party ne eja dem Assin of MPP ye be ko 2020 about on same bebre in fact executives no ne MP no bebre na omo problems kire odus ahodo bebre ba ya na nsem a ewo mu no enye nsem a ebia no pe kura betumi aka na afidie so wo enti ono no eluzu ye na owura Jimjachi kwesi ebae but how about no uba Assin offer say the medical kano ye wo communities bebre ye wo 99 polling stations wo Assin North constituency hanmo 99 polling stations and ye ba no electoral areas no a
Electoral areas ni year 7 members no no ububu mu ayewo 8. Okay, yebeba abehwe the number of polling stations and all those statistics, but ma yenhwe na fe yene omanfo ni bi entwetwen enkomo miwi a mene Alfredamu ebeba na fe yatoa enkomo no. So we are still live on Adom 106.3 FM, Adom TV, Asempa 94.7 FM, and Insura 104.5 FM. Opani wa ha ma mene no entwetwen enkomo. Opani Martin. Yeah, yeah. About your Udin. A friend, brother Justice Kweku Champon. Brother Justice Kweku Champon. Okay. I come here now for you. Me fear, me free. Eastern Region Capital Kofodia. But Otu Abawaha. Men to Abawaha. Unto Abawaha. And Wamani and the same. My money and they say because of pre-seating in Tinam said my baby, the man wanting Bebua. Okay, sir, more pre-seat, no, more prima party bang. AMPP, Charles Opoku. I'm say I regime say me backgrounds in the air course no. So we need this election hands down. Meaning to best about 80%. But when your man for no being so ekasa, I don't want to say by elections are eba so entina yehunia yehuni. Yenesa and ye puntu jumano yegusu ayeye. Jumana na akufa do ye Ghana no masa. Ye chin baby on be could be a DH, reaching beyond could be a DH. All the system is best about 40 regions makonema na nado dan akufa do ye no. Masa just do any cohebi answer. Yehu bebre nyese bia ba election tin yesi ha fe dem na so say yes adwuma no yegusu yeso mo reshem say election otra at the end of the 6 o'clock no na 80% for Charles Opoku meaning to nchero Charles 80% obinya no hands down. Okay, me da se pa opani ba ko e wa habusanfo bi wa ha me ne omo entwetwen enkomo oma hene Kwabena Sante adwane Kwabena Martin. Adom is a Miss Matuaba. I'm going to go Santa join here. Oh, Nyamiadum. For Chrome Kakra. And no, I be do you know. Yenya Brea 1990 Chroma Kama. Ejidi say, media, the mission say, a Wimubeti. Na a Chinano, Nipeti Majibre, Akotuaba. The air first when they say Chroma for Nankasa, Mount Canan Casa for Abatono, I was Ropa. And now share no other Mampay, Bakua, Unisua. And they also press over ba and the was in a bell crumha, a diomon como kama. Ubi a trade the entire as a set Sabatu in a corner fan. It's ye, if I do Assin Cushiano, now NDC MPP a camboom, I'll be a camp and run to me who similar picture in a very friendly manner. And I was extremely impressed. This is all what politics is about. Oh, Hame Waha, Yadwinisha, and just say ya townful. And I say, "You be queen." It me who say na many so panam so that's very nice. It me je di say, "Sir, and Nigeria okokani odosron ko a afenu nyina the two leading political parties at demonstrating and no other be do am say no. Ebe koso sa na afenu so one boy ho ban no. Omo nko ye bibia mane nko tochima. E ma no mbe ye nkomo a ebedi. So what you say? Nti ya ba ha dey your election headquarters. Until say ABC no say what him say Kwabena Asante omahene and I no atwetwen enkomo no ebusan pato be me ha Martin yenya e fro say e frame Daniel Niama okay me share t-shirt here she we na say clearly Charles Opoku my no no oko okay wo gidie te say o kina nyame adoma ye to aba me to aba pa e wa hen Assin of here ya me to no park iso e wa park iso pachan e wa Assin breku ha pachan o kina ebe ko say oh Charles be win if you say ade make say Charles be win say eh oba na no hwe so no we ye mistake bi say mistake no ye no nti ma ye koto aba ne koto no skirt and blouse ena me to ye di yi ni free so na sa sisi na aba ne yenso anya fie ni panti mistake ben no oye say oye say owini obefa MP no ne MP for me no oba ko na be ma ko eno ma be ma ne si fom ti be ma ne si fom so owini o ne be ye DC oni aban be kan bo no ma no be ma ne DC wa ha owie no anfa no ko fa nipa foforo fine eye say for ye ni ha no wo ye mistake 4 years ne so ye be you si nchen sana mo ha no etie so ye mistake 4 years ne be you si nchen ene de ne ye da ho enti ni mistake na buy na ye ye koto skirt and blouse we ya ye nya fie ni pam de nya de skirt and blouse no be so beto ansa na mo be ko 2020 abato no mu no na party no ankasa ete sen enkambom na e wo pa na enkambom de ne wom na se obi be ye da obi beto na ba mo obi a emfa tade a wo hye ho so beto ma NDC beto ma MPP o emfa tade a wo hye ho
eduro no obetinya akoto so no na ekogina boss ma akoto na ade nti eto skirt and blouse ni se we eto skirt nkwan fa blouse ni si so nti percentage na kwesi nya ye no this way wonya ana gap no so be more gap na wo mu na be more pa NDC for so kire say aba ye ba be 20 na ye hu ni aye hu akwan a ye ni ne keka maza balese be be ko bia no imputujuma ko ho se balese na ma imputujuma emma nti se balese na nyame aboa na bade ya se imputujuma na se ba nti nya se bia ye beto aba no mbe ye sei kuma wudo be amkoto aba balese ni si wona de no mko ho no eni imputujuma ko so ho nti se bia si ha no ma nyame na hye adom na nso aba so nti se de ekọ na ekọ Daniel medase pa enti MPP ni baako NDC ni baako na fe yakoye nim be ma etan nyame yadom bibia boko nyame yadom ye fro sen ye from me kofa bai salam oto aba ha me pa cho me to obueja enu so constituency he ya ochina James Jachikwesi na be ko sen ama no me pa cho no aneko nyame ochina ono ane be wini if you say yamfa 3 weeks entwa kwan 3 weeks isi awasa ye kwan ye nam kwan so a ene ye na hu na asai ye nam kwan so a ka ntomi nko sisi ambe kwakula me ma me yale me kohwe no isi motor edem be ko no ye kwan na asai nti sisi an ye kwan na asai nti motor be na edem e ko se o ka se kwan na asai a se kwan no mugu so mo ye sisi akwan no masibien si kwan no so a e kire se ye kwan isi o ma park ni nyina de ko nti isi an den wo mo ye na kwan na tumi ayeye Yendru ho obeso kasa kakra on can be your friend saying I friend me justice oto aba ha me free krom he ya na me yentie we now say mukokumo at least mu say yaguo mu kwan so kakra but MPP aban hu say enya de ombetimi awini election we say nti no mba won say kwan quota ba akokoro nguso afede obi omso mbegu kwan so park so and de che prince akwagu so MPP ni ad papa bia de ma senman ana no mo ka say NDC nye hwe ha lighty NDC na de ma eye oba besia ana influence kumi on ma sa lighty ohwe po yeso yenso ya oba besia ana de ma ye ne ohwe sa kwan ya etwa ye ya oba besia influence kumi say ya catch us ha ye election headquarters in Tino Chief Jerry Force and CJ na what say one ade share war Assin AD and Kobono Tino yenya one way de bewrem na mayana yaboafo yi ase papa Dominion Herbal Ointment Dominion Herbal Center for na make come for a day amawo ye beba ho na yensan ko grounds ne enkohwe Assin interview ekoswe santo abamawa na pa kire say ntim de meka kire Assin for etie nyina say nyame boa ochina omenkoto abama ye papa Jachikwesi ne enim say eye dey 2025 mahama beba na obeye ni minister no what develop Assin my amaye ntim da say okay me so me that's papa we are still live on Adom TV Adom 106.3 FM Asempa FM Insura FM obetimi joining en so ewo social media handles ni nyina eso oba eten nyame adome ho na me ka say anya MPP t-shirt ebeye NDC t-shirt na we so ye one of enemy general chairman national NDC na ono so t-shirt ye dan ha ni ye NDC t-shirt prayer na one so amfa ho akoma no kama NDC na NDC colors no nti o china be kwa sen e china de be kwa ne se chechuka chebe wini hands down ye me ntwantro ye nto aba wa ha ye be ye campaign ma no na ye ba ya kofom ya ko grants akoye campaign ami ehu se nyame ya doma echina inshallah yakopon ebekasa efi se de man no akwa ba ye hu ye ne se ni party krom ha na akofo do timi ade cars oyo mampani me ba anti dey yeah okay oyo mampani me raj na ye ne kan yasam etima party school fon kwala e de o ma be gu krom ha no abekwa krom ha ye woni pada ade
Ada mo titi nipa mo se ahon chare se ahon kire wo. Say ya basi school for free he. Every baby ebi fita crowd ebi free Cape Coast ebi free he edo mu guka mu ba ha no mo. Adan akwaya wasi eye mo de chips sababe gu park so adan na mo yasa na no mo chiche sika man kwala matam Ghana World Bank ina be gu krom ha ana mo chiche sika ma school for kwala. When who say I'm Jessica Mas? I who be and I who be and no Sankan send this t-shirt come my baby. Sankan can send this t-shirt come my but Oka says school for you, Misumahu, St. Andrews, Unim St. Andrews, Nipa Yanidia, right? Central Regional Chairman, NDC. Who Central Andrews School Bus and also Gum Bus and also to say MPP for the normal buy and also sir. Adwuma phone ya adwuma gu fancy somewhere ebegu park we so enti ochina wan na bedim kuni me say tachukwasi osahwan NDC ni no your friend saying tachukwasi me say me dan fantini timo fancha me tachukwasi ya ona bo ba kope efini kika wa bie nka ho efi bi ka ho kra na me say e fake number 1 ka na mate no wa e fake me da say ma many MPP ni nkasa me wi a anti e boy NDC ba kwa na boy MPP ba ko ni ayeni sa be wen say oh Christ Adom me ho ye fro say fe opoku kwantwi na say t-shirt wo fere ana na wa shirt agusu ene yi t-shirt na ne hu say wasu bo a o ye usro asa usro no bibia bokọ de Yankopon Adom bokọ okay enti Charles Opoku wo hwa o chero betimi adim kunim God is a grateful man Charles Opoku rini data because we rini say o wadoye o mobrohu o watima amani nipa nyina odo nipa so bebre enti minim say Charles Opoku ye dey we rini one time and nipa nyina be hu say Charles Opoku rini lo kire so ebo no e be ya sonko kura wo krodua mu ha the whole everybody obi be hu say Charles Opoku rini obi hu say Charles Opoku ye dey one can say to aba constituency yes man to aba yeah me to aba Assembly ko here. O say Assembly ko here. Me wasenwa. Okay. Mate adwuma ban ana Charles Opoku aye anti oba be hwe so na wato abade ama no. The Charles Opoku aye ne say o hwe jankafo. O hwe school fo. O ma woni bie nyina oboa mo. Ana do wasam koto nanim so to me boa wo. Wasam bia do koto nanim bia o na na chi ma. One time many woman be ko ho no mo. And then 3 days. Mene kwa woman no na wabubo gufam ne na ne ya mene ne nya twa picture amano 2000 Ghana say offer ko G Kumasi G ba ko so man 1000 Ghana and the friend ba ko so man 10,000 Ghana ana yeso ye etime yeso o ma yesika say yanye na yesa ye dai ye mrafie no odumudo ba dey obeye yen temini se Charles Opoku de wo weni awie okay me da say ma memra ha na fe yen twetwe enkomo obani eten mpacho nya me adomoko we NDC ni me pacho kasepa asa oni asi kasepa campaign no anu anti na me Fia Santa region Odotobri constituency me a deputy organizer never amembu kwaso Ghana say and your baba here your benso your kwa grounds your unu say I'm passing central Assin off amunyina ache yanu achachiko Assin atum if you say Ghana for bre okay my member from Hafo no so o ya MPP na ya NDC ni ba show me MPP ni o ya MPP ni ba show an e fro say e fro me koku mleku of mleku hello okay me ba to yenti o kire be ko say Assin yami bo a ya de ya ni say enua kuma no de wa wi ni awie MP wa wi ni awie enti nipa bi a citizen ya say nya na ya de ne to ekurom ha no na obo aye if say ekurom ha no no ye ni embutu obi a ha obabo enso if say Charles Opoku de o continue de a obo a nya de ya dai untumi nya dai enko menko to mu obi a o Charles Opoku na enko NDC for say modem nsa be ka kwan afede amasai no kra mo amungu so na nsuo to na kwan ni nyina asai all because of by elections here eba beba so o wi am say me ba cho de ya emla o me si su kra ehu mpunduma ya de oye de da enti si ase ero me hu se oye adwuma pa a oboa bibia ti ya anto amano dia anya MYA
If say yes, yeah, we here. On say kronu. Say put you over my boy. And she sa unim pakra ere. O ka say yenye sa adwuma na ere. Yenye nwo no de ade am oye. Okay. Me da se pa of America. Me da se. Opani say. Ayo. James Jachikwesi. Yeah. Pacho, your friend me Alex. Alex. What to about? I mean to about me free Accra na buy. Who fi Accra na buy? Ye gina pillars of cadres. Ye gina keep pillars of cadres muni aba. Ye nim de papa na ye. Ene ye nim de obetumi aye. Won say nipa bia oya de pa. Upeni ba. O kan sempa fa ho. E ban say na oba ye kra. O ka say we mema monto aban ma nipa ne hu hia te say Charles Opoku nti o yes ana wa hunim say onkofo na ngasa uni vim mom uni we po mom asema o kapo nim de oka MPP ni bi okasa wa bia onim de oka because o say o be ye kwan nti o pa che say one day ya kai o betumi de aguso o to mi fa nguso the omo kan ye kontompo omo nya to abawie ya omo asesa anyaman de ko kuma omo de bi ye kuma wufo omo nya to wie ya na omo sesa anyaman de ko he adena omo sesa ye ka so omo famla avedo onim se kuma wo guso omo ye kwan omo guso omo ye kwan na ye kontompo masa kontompo me da se ma me ne krom ha fo no entwetwe enkomo omo to aba e wo krom ha no ma ye ne omo enkasa munya mutre of I frost your friend Kwame Asare o to aba wen me to aba wo Savior okay o ya MPP na o ya ndisi me NDC ni o ya ndisi ni ti bia NDC bi aboa kuro yi no meto aba na ma NDC wo kasa NDC aboa kuro ya kwan ben so akwaya NDC afa so aboa kuro yi no na light ni kuro mu ha NDC fo na de light ba ha na ye ni nsuo ani ya sakra no asai dokwesi na be ye pipe na yesai enchance Methodist day eso pai school eso pai ni enye obi ama ne nye dokwesi na be ye wo hu akwaya ada ha egoi ekoni nchi so teacher ni abai nipa teacher ni wo hu de akwaya ye wo de fakwai so ko ani mu kakra mai ni akwa kwakira de wo school awo ninche so moto de ne hwe ho sisi aman no wakadem teacher ni mu o abai nipa wakadem abepem nne man ni nam opoma ho ane ko school opa de o se meboa no wo gina ho se meboa no o me enko na me enko kire ne man se ochina obeto aba no de ama NDC a dan na obegina so e de ato aba no e de ama na so ato aba ne se mi pekro ni ye wo bai wo free station ho aba hwa techa wo nam a wo de aduru ha no ye pese kroi eyeye na wo bi etumi betre mu bi wo hu se ekro ne ye kro papa aspat senya we ya etwam ha kwa ye ni aspat bia wo kro mu ha ye ni school papa bia wo kro mu ha ye ni ajanan bia kra no wo hene wo ba ha no no public toilet wo hu bi wo kro mu ha ye ni bi wo ha enipa be 5000 wo kro mu ha no ye ni ajanan kwakwo bi firi ba bi ba na se sabi ni yam kana hefa no be jane nan. All right, opening me that's a friend mama for opening mama bato bra your friend saying bato me de ya pepra t-shirt ben e show say bato ejo okay ejo bato yentie we yentie ejo so yentie ejo ni say blekuya ye kampuntu a ebe kroma NDC ana papa na friend Jachikosi no me bi se wa bobla oyo bi a owo ni se ode hunu owo tima owo do owo papa ne owo adwempama oman no youth we wa ha enti so wa kasa ohwe MPP ni bi obaba begina ha so obaka so ye MPP ni bi ano o de hwe ahwa ne bobla e de se ya mani sika e de yakoto nsa manano no oka but ondwiri ya dache yani ya dwe kura ni nchirima ho because Joko na wadi papa bi ya maye wa ha because owo MPP na mrate ne kura omudi animu na obi kura otu abama na okotu party man pleko utu abama no na ase assemblyman no o se metu party man pleko di ba kiremu ye me se assemblyman bi wa ha ya two party man no okotu o ya MPP ni moto abama no okodi party ni ma pleko adenti se chese nipa de ye nipa bonefo ya to abama na wanwini ya to ama wo bleku ya enti sisi anu wo mo ha no e sika ne ye de amomo but ye de ye dwe ye dache ho ena nya saa de we na ade beto ye NDC for say 2020 aba
MPP for say 2020 aba no mu lose ye parliamentary no meba niema bi na anko yie enti na wo mo elusi enti se a wo matoto niema ni nyina yie enti afei on ba beju amako pese me kire say na ye samri amri na owa ye hu no mo ye mai ukwa konfere ukọ inkurasi na wo ba bereku friend say askwa ye nimade a samri amri ye eno mfo akoti kwan bi so no mo yi ni na abredua ba no amehwe wa meyɛ onu bo wo akwa America no wa bagana enti no gachi kwesi ba na ehu se owani suade hunu enti o mo 3000 na mo kan ye dia mo sisi a na mo ye twom se abawe ya ye beto no e free and fair election ye bani fo no mo bala boss no ho man ye hia over voting ye hia bibia ya to awie eye dachna e bobo no abane ya to awie gachi kwesi over 55% ye no obi ani asem enti wo mo de wo mo wa wiase nyina amrasi aha abana ya to awi medase e ma no mra mente ma no so kakra odet sen na mi adom oni nyina asi o enya ise o papa e bro say but ya fra mi pokua rese ne opani ne kasa obo trim ko na na say we ya ndisi ni mi ya ndisi ni but ekurayi mami gajo ekurayi ya pani ye ya pani nkwaso anu ti mi tu mi nuanuma ya do ma begu kurom ya se omo matoaba omo ntoaba wo kurayimu ye firi kurayimu enti ehu se wa wo firi kurayimu na obedi la so se wo ba batoaba no wani mu ba pai ba nyabotre me ba cho nyabotre minji ndi se register ni mu no obia din be wo mu a won firi kurom ha a oba batoaba me wasajidi no aha me wasajidi no ane se wo jidi sadia e mane mlam asa ye ndati kwasi ye free kromian ye to abama ndati kwasi anya kasa wo de baye anya ni podoma de begu kromia anya police fo wo de aba anya soldier fo wo de aba wasu wa huria anya na kwasi ni table so enti ye ndisi fo ye wo kromia no ye mpabo ye to abama ndati kwasi ye mpaba ye ni abasa to abano because ndati kwasi se uye nipa ewo kurayimu na se wo badaya sania MPP4 atete ndati kwasi ho obetu abama no na niawu medase papa medase opani efsen ja ye frozen media fuma mpuma ufi krom ha ekroma na mfi aha na to aba aha na mto aba to aba we police station meto aba o yentumi nka okay yentie won say ewiase mo ntokwa efunu a na to akeka why na ntokwa afunu no NDC for ntokwa na afunu ntokwa afunu NDC for afunu mama chewa metie ya ha ne yete sabi ekroma ne ndebele kuku nete mesinga ha dadli on wa so tefna hu ne kire wo no ye nya NDC for mo kroma ka kire na ase ya famiko police station kotum enne aso tefna da kroma no NDC for say yanya den once and another man misinformation ebra say be create district wa no ye say park ya hu hom say the chip is akogusu ye the bell lorry station near their stores near convert old LA school there astrotef na na fia broche ba no ye so the ho no be si ahin finams na da bi uni ha no into ye say the ho be astrotef ende ohun astrotef fefe o ye start hom say so I ball 6x6 edu bab no hom say dan swimming pool sa ma ye ne meme no moto ayampia okromai o mo ka ho ne boku jan ko eno na nchen over the whole Assin nota breku any agenda 111 yes start na nan matran konwa and this for from one monko chenom so mo MP okroma and na okwa ye agenda 111 edu roofing stage almost nyama MP ni adwuma me ye presiding member the common fan first trench or you saw to so yima she's 13 no atoda is 25 this year approve mo kwaje second trench at Rencham si Assin yesu obaji roofing she's 50 packets, cement, 250 bags as part of the common fund. Or your assembly member, into a bar assembly no see protecting. Mummy Sampino, any of these folk romance, and no bar assembly meeting near Tofu and Famanana. As I speak, why do more than 3 billion Ghana cedis? Hey, it 3 billion. And in the other day, a B or to Ammonianwa. Nay for a Kunafoni Yanka and Yavusia, but I better go a police station for you.
say MPP more bia okroma asa and some of can evidence because allegations now will make it and these are very wild. Yeah, well, emre mo bia kwan so kwa assembly okoji document obi a na okran letterhead a ode ba assembly o ya machi ofi asempa o elections director for NDC Adom na Assin State College no mo to ayampia ye kro na kase na starting school and na ban be so mu ho ne o A and B school dan was a high bubu Adom na breku ade hye no me breku no mo nya amanfrafo ye ne betuma bosu of nkwala be 10 o mo ya police for okroma and then people watch your immigration for be 10 your princess for be 10 your friend say fire service your be 10 missing handedly ya ko for boys bi na anya abro ne adwombo ne asa bi ya nya obi ti say on friend say kuma wood guy na na yebo a say breku ade hye wi no mo no ko for mbae NDC for na ko for mba kroma na say MPP for so mo de eja ko mo ne ade ne ne because ba untu megina obi asase so emegum na nte omu enim guase ebre ankora ni ko police ya de omu ko prisons ni eso omu ye fraud. Presiding member, the big question would be say when nyina ma ye de ama Assin North for identity that 2020 about no ye hunu ni ye hu ya ene defeat MPP NDC for nka emanfa ho moda mama ade bi na me fa me kasa Mary 2012 NDC omu che district mu ade we no so mu hunu constituency ne one ne bom omu che Assin North to favor NDC. And the first 2012 year to Abano, Omu with 1,800 vote margin. 2016, MPP and Jumedia you be over 10 is 1,800 no, Ebe win with closer to 5,000 margin. Going to 2020 elections, there was a party within the party. Your man be a firm established. Yenya Ghana Hobiachi, Saw Jenny bicycle, Sawkaya, and she was from Dansame. And your one man from Brico no appear could be any person obey DC more Hinano. So there was crack in the party. And you been first of your question before no funny deflected call say and it's hardly better to get the brass by a club niaba. So me papa got to about your question. Me you got about your question and no would not want him. Not always said if I got about your question. Well, almost say almost to Abama Joe question 2020 no. One more on best answer to Ediama Joe question. We sansibi. One Chasopoku. Chasopoku. If you this for power. You see a funny afan can and don't just about this winning me fankodi. Mr. Blena ni buofuno and no campaign match asopoko abna duwa ni bufu campaign match asopoko ye nyo be man twina ni bufu wo dansame no abolo we mo free price wo mu ko ni nya no back and I can show them nyame bo ochna se balate ye nto aba wo krom ha and NDC ntumi wini polling station for that 2020 o mi wini for this one me ma ade we first say e ba ho se ye to aba chna wie na NDC ntumi for polling station me to aba man bibio sisu bi o ma me you are on record ye to aba na wo chna nyame yadom na NDC voter Jokwesi nyan wa ha for police stations no mu winu o mu wini for wo breku ha me mento aba man bibio. How many police stations? There are 13 police stations. The only police station na omo dia Savior and Adom na se ye tumi ka da so aba nyom station me catch your point blank so don't we wini police stations ni bi wo ye tumi ka omo huro me. Okay, all right, me that say my opening bra at say nyame Adom udin medin de yawo jeche ufi krom ha me pacho oto aba we me to aba wo Savior. Okay, yentie we me pacho o me mom de minim se amanyosem na yeye e wa Assin breku but to da bi wo ha na kasa bi wo ha ya se ehwe ni ye NDC for kasa omo ka no aya edoso enya NDC for nko na to aba ma Honorable Jokwesi be wini et said na PM e ka no because asema na PM ka no o fat pa Honorable Jokwesi MPP for na ebufuo bi ene yawdie bi na ma omo di akire kwato aba se omo pa omo krom ni eti breku to aba yi Honorable James Jachikwesi e ma obedi MP tama Honorable James Jachikwesi obedi MP no obonto abi eno ne ade asese NDC for omukọ omati no omkotie Honorable James Jokwesi gina simpie so o breku park so e ka kire ne manfo nyina se eye ono o cars o bibia o de bebo ne ho bra ono so saban man ne bibia kura na o abusuafo e wo Canada obetumi ade ne sika aba beboa asenfo fine eno ti ema ye gina so eto aba ma no na ba ko ye wo mu a eye me ya pa ne se James Jachikwesi gina simpie so se ono de eya ban kasa o de ma MPs for loans no enya de a obeji bi da because o de sa sika na obetumi adi ni sika loan no obeji ni sika na o de ababwa okay ma mbisa waje anasa wanye
Wate anasa. Okay. All right. Ebusafo ma yɛfa nkɔmɔ no ensi ha. Yɛba akɔtoa so mpanifo transia. Yɛbɛtoa so ɛwɔ hɔ. Midin di Chief Jerry Forson. Tibato de kwakwa no mbisa sɛ ɔkyena ɛyɛ Jachikwesi na anasa Chasopoku. Chasopoku. Number 3. Chasopoku 1. All right. Yɛmfa ha. Assembly makro ayatoma. Wa me bobla bi assembly makro nyuni wa. Nti no sadia wahuno election headquarters no enoa ene ha Chief Jerry Forson CJ edi team no yada mo ase we ye nketo akora nti afei ena dwumadie no ya hyase enti koso ama ne na ha de beto fam bia no yade bebro free na edi kosi wo kyena nyankopon ya dom a se by election no ebehya sabrese na ne na hyase kora da enti na afidie ne da ha no enyi fra Adom TV anasa Adom FM anasa mpane nhira enyi free ha mane na ha eye kokromoti power o election headquarters anyha mame na aboafo ya say Dominion herbal powder one more Dominion herbal powder enro your immune booster wono mo aboa wo ema wo ahoɔden yiyi krankro yade edifri ho de wo hia ne se wa hye atre mienu na de hot water aka ho anopa wo benom ansana wadidi na nwumre nso so udidi wi a na no so watumi anom Dominion herbal ointment nso wo video mu etutu wo honam eya wo ya de wo hia eno no na wo de atwitwi apono so frɛ 0543158195 0543158195 and 0249591843 0249591843 na Dominion herbal powder ne ointment no pharmacy shop bia obenya bi one more enkran Repack Ventures Nana Boache herbal Angels herbal shops and Shaman so Ekus pharmacy and Tema Little George herbal shop and Afekofo Dua Gapson pharmacy Delight pharmacy or Hinenana herbal or Wusko B pharmacy and Central Market in a shenimu suhum achimodani so menya eho nyina nnuro no bi ewo ho womo ene boy yachi Adom ntino efia amankwa tamaklo me no meko omanhene akwasisia de asemidi kan no ebebro na fe yakɔ team no ho ewa Assin North na fe yede eho nsam no so ewo ho no abro yeda se meko na fe yatoaso